Nitak pha. Tun tak hiai kong ding dia. Dam leh zing chiah hiai mun ah. Maw. I dam chiat na uh maw. I gei a te chibai in a nong dam na maw. Chia. Kichibai ni. Biakin sunga leh tut khawmpi. Kihou chih bang, chibai buk chih bang. Kiching khol lou in chin maw. Biakin khong a kimu nang man phat lou tel ahi. Dam a kimu maw. Kilakna bung 2. I phen nawn dia. Kilakna bung 2. I et leh. Saptuam. Kilakna bung 2 ah saptuam li a om a. Huai saptuam li te lak ah thum in a en khawm ta a, khat a om a. Huai tuh Smyrna ahi a. Huchiin a Smyrna leh bung thumna ah Philadelphia saptuam. Hiai saptuam tegel tungtawn in tuni tak in a, Pathian thu sut khawm in ei a ding a lak theih, ei a ding a zuih theih. Ahihkeileh Toupa Jesu Khrist in ei a diak in ei saptuam leh ei mimal a ding a a hon gen nop omte sut khawm lehang i chi ahi. Kilakna bung 2 leh bung 3 ah saptuam sagih a om a. Huai saptuam sagihte Asia Minor, tulel a Turkey gam a saptuam sagih om ahi a. Johan Patmos tuikul a om lai in a Toupa kilaknate mu in, gelh ding a thu piak a om bang in, thute gelh in hiai saptuam sagihte kiang ah laithon a khak ahi, chih kha in a gen ta. Huai saptuam laithon a khakte bang ziak a sagih hi hiam? Bang ziak a saptuam dang tel lou hiam? Etsakna ding in a i theih mahmah Galatia saptuam, Kolosa saptuam, Thessalonika saptuam, maw, tampi a om a. Himahleh huaite tel lou a bang ziak a hiai Ephesa, ahihkeileh Thyatira, Pergamum leh tuni a i sin tou dingte bang ziak a hiaite hi sese hiam? Bang ziak a sagih hi hiam chihte hi in a gen a. Hiai sagihte tungtawn a Pathian in a mite lak ah thu a gen uh teng, huai hun leh hun hong pai tou ding a, a khang a khang a mite'n a tuah tou ding uh bukim message om ahihmanin, huai sagihte zang in a thu a hong gen ahi, i chi a. Huchiin a, huai a map i etna ah, i pat nitak a i etna ah, Ephesa a hong kipan in. Huchiin a Ephesa kipat in a Smyrna, Smyrna a nihna ahi a. Huchiin a huai kipat in a Pergamum leh Thyatira chi'n a hong pai a. Philadelphia, huchiin a Laodicea a hong tawp ahi. Hiai a kilep dan hi a significance i chi hiam a, a ziak lua om tuan kei a. A geography dungzui a hong kilem ahi. Huai ah, etsakna ding in a Patmos tuikul a kipat a Asia gam leitang a lut dek chiang ua a tuah masak pen uh Ephesa hong hi. Maw. Huai Ephesa kha a tung a a kal tou ua leh Smyrna, Smyrna hong hi. Huai ah a ban a a pai ua leh, chi'n a ban ban a hong pai a, clockwise a chia hong pai. Maw, huai kha a lep dan ahi. Maw, a dang bang a, a gen dan dang i chi hiam a significance om tuan lou, a geography toh kisai a tua bang a hong kilem ahi. Himahleh i sin khawm a, i sin khawm lai in a ban ban in a sin khawm zou lou in a, a lom zaw deuh leh chi'n a thuai in a i pai a. I pat nitak in a, hiai saptuamte i et ni, i zan hal nitak Ephesa saptuam i en a. Huchiin a zan nitak in a Pergamum saptuam leh Thyatira saptuam. Saptuam a thumna leh a lina i en a. Tuni in a a nihna leh a gukna. A gukna, huai tegel en in. Dam leh zing chiang zingkal in a, a ngana leh a sagihna en ding a. Tua bang in a hiai saptuam sagihte a kipat a sin lai i muh theihte hi sin khawm ding a kisa hi. Ephesa saptuam ah in a gen tak sa mah bang in a, i Toupa Jesu Khrist in phatna thu saptuamte lak ah a gen a. Saptuam a na ginom dan uh, na kizat dan uh, maw le, upate, Maw, ahihkeileh tuailaite, Dorkate, si thu namzen a na pan uh ka thei ahi. Na hih hoih lua uh chi'n a phatna thu hi a gen a. Himahleh demna khat, demna thu khat ka hon nei ahi. Itna masa na taisan uh ahi. Maw, saptuam a di pang lou zizen hileh khalam keu velvul a om khak theih mawk ana hi in chin. Huai pen a hong dik louh chiang a, i kizatna tengteng kha zero hong suak thei ahi. Maw le, huai kha i mangngilh louh ding ahi. Huai kha mangngilh louh teitei ding ahi. I ministry in a, i doctrine in a, i theology in a, ahihkeileh i saptuam a i activity te'n, i khalam pen kha a khek khiak ngei louh ding ahi. Pathian toh i kizopna pen. Chih hi Ephesa saptuamte tungtawn a i en a. Huchiin a Pergamum saptuam leh Thyatira saptuam i en a. Hiai saptuam tegel in a, a tuah uh i chi a, a mai tuah uh a diakin a, hichi'n gen lehang. Sinsakna diklou. Maw le, sinsakna diklou toh kisai hi ana mai tuah ua. Huchiin a hiai sinsakna dikloute bang ana en liam ua. Maw, ngaihsak lou, i chi a, ahihkeileh, a poisa mah, chi dan in a. A poisa mah hiai, khelhna zen lah hilou a chi bang. Ahihkeileh a poisa mah hiai, chi'n a, thil kha ana ngaizam lua in, khelhna bang lah chi ana en liam. Khelhna hi napi, khelhna dan a leh ngaihtuah lou saptuam ana hi uh ahi. Maw, khovel toh kilem. Niteng hinkhua khovel toh kilemna chih kha i lak ah, a diakin ei lak ah, hun hong pai tou dingte kha hong uang deuhdeuh lai ding. Khovel toh kilemna. Niteng hinkhua i kalsuan dan ah, cha khemna. Khovel toh kilem ding a, cha om tou gige, om tou gige ana hi a. Himahleh, hiai i Toupa Jesu Khrist in a, Pergamum leh Thyatira saptuamte, huai a kipat a, a kisik kei ua leh gawt ding ahi, ana chi maw. Tuni'n a eite leng khovel toh kilem a, Pathian thu pen dinpih ngam lou a i om leh, Pathian in i tung a vaihawm ding ahi. Chih hi phawk lehang uthuai sa hi. Te tuni'n a Smyrna leh Philadelphia saptuam. Smyrna leh Philadelphia saptuam bung 2-na, chang 8-na kipat 11 a masa ahi a, a chang hi a sau het kei a, huchiin a bung 3 chang 7 Philadelphia saptuam i en ding ahi. A masa in a bung 2 chang 8-na. Smyrna saptuamte kiang a laikhak. Huan Smyrna a saptuamte angel kiang ah hichibangin gelh in. Saptuamte angel, saptuam heutu, saptuam makaite kiang ah hichibangin a thu gelh in. A masapen leh a nanungpen, huai si a hing nawnta in hiai thilte a gen hi. Hiai mun ah, hiai saptuamte kiang a laikhakna, lai, a hong kikhak chiangin a gelhtu pen, maw, a gelhtu ka chih tuh a thugen pen a hong kipulak zel a. Hiai mun ah leh a hong kipulak a, Jesu Khrist kha hichibangin a hong kipulak ahi. A masapen leh a nanungpen, a si a, a thou nawn. Bangziak a hiai poimoh a daw? Maw, bangziak a hiai poimoh i chih leh, Smyrna saptuam kha, saptuam soisakna thuak saptuam ana hi. Dodalna thuak saptuam ana hi a. Huaiziakin kei a masapen, a nanungpen ka hi. Maw, a masapen leh a nanungpen kei ka hih leh, na thuaknate uh lauhuai lou, lunghimawh huai lou. Kei a si a, a thou nawn ka hih leh, sihna zoupa ka hih leh, na thuaknate uh, maw le, na thuaknate uh kha bangmah hilou hi, hiai ah kinga un, ken sihna ana pal ing a, vualzou tak a thou ka hi. Hanthawnna, maw le, ahihkeileh lametna saptuamte a pia ahi. Saptuam sagihte lak ah demna mu nga a om a. Himahleh saptuam nih in a demna mu lou hi ve aw. Tuni tak a i simkhawm di Smyrna leh Philadelphia, hiai tegel kon tonkhawm sak ziak ahihleh, hiai saptuam tegel in a demna thu neilou. Demna ding Jesu Khrist in mu lou chi ni. Demna thu gen lou. A hoihlouhna thu gen lou. Jesu Khrist in a pakta mahmah hi ding in a hon ngaihtuah sak ahi. Maw. Smyrna saptuam, Philadelphia saptuam, Jesu Khrist a lungkim a, a kipak ahi. Huaiziak mah in a demna thu kam khat leng a gen kei ahi. Demna thu gen lou in a phatna thu a hon gen ahi Smyrna saptuamte kiang ah chang 9-na ah. Huai phatna thu chu bang hiam i chih leh na thilhihte, maw, na gimthuak dan leh na zawn dan himahleh na hau hi. Judate hilou napi ahi a kigen Setan synagogue-te Pathian gensiatna ka thei hi. A masa tuh hiai mun ah ka thei. Maw leh. Ka thei. Huai chu a thilhihte uh thei. Na thilhihte uh ka thei ahi. Saptuam a ding a pan dan uh, ahihkeileh Toupa a ding a ginom dante uh Jesu Khrist in a mangngilh lou. Khatveivei chiang a, saptuam vaikhawng, khotang vaikhawng in leh, i min bang hiai a, thil hoih i hih, i min bang gen khak ahihkeileh khatvei chiang a, mihing hihna nuam gen kei kei voi a pan na tu, maw, chi om kha dek nak hi ve aw. Maw leh. Tuni in a hiai upate bang in a, i tuailaite'n a kisaptuam kua hiam khat in a, i na hoih sep pen hon recognize lou leng ahi maithei, recognize lou chih chu hiai a, hon phawk pha lou, maw leh, hon phawk kha lou leng ahi maithei. Himahleh Jesu'n a thei ka hi chi. Maw leh, thei ka hi chi. Ken saptuam, phathuai ka sak mahmah. Hi diakin hiai mun bang a chi diam a. Tua kou veng bang, Bethany saptuam bang, ahihkeileh Dorcas veng bang, ka theih khak ziak a hon gen dek ka hi. Dorcas veng bang a leng chia, nupi thum pawl ana mun chin. Tua kou veng bang a leng tua ka nute lawi bang leh, oi, a bul, a pat, a kipat a. Tuni tan a Friday sin tawm ni teng a thum zou un chin. Khatveivei, pastor upa vaihawmte'n phawk kha khol lou. Hilele i ngaihtuah detdet chiang a, amaute ziak mah i saptuam leh nak nak lai leh hing hing lai a daw chih bang hon ngaihtuah sak mun ai. Ka gen nop tuh, mite nasep, huai kua hiam khat ana thum ngiat saptuam a ding a, maw leh biakin ahia, inn mun ahia, chi leng i om tham ding ahi. Himahleh huai pen, hiai kua hiam in heutu khat in a hon phawk khol lou leng hi maithei. Himahleh Jesu'n ka thei ahi chi. Maw leh, nak man phal lou thei. Jesu'n theih louh nei lou. I thilhihte amah ding a, i thilhihte kha chiamteh vek ahi. Huaiziakin Toupa a ding a nasep kichi hi a nopphiak dan, a manphat dan. Huchiin a gen suk a, na gimthuak dan. Maw leh, na gimthuak dan leng thei ka hi. Smyrna saptuam kha hiai zalam khong a i gen mah bangin, kumpi Kaisar temple tundingna khopi khat leng ahi a. Huchiin hiai Smyrna saptuam kha Rome a ding a ginom mahmah khopi khat leng ana hi in chin. Huaiziak mah in a nasatakin Rome te hitaleh, hiai Juda kichi pawlte'n Christian te nasatakin a dou ua. Bangziak a Juda te'n Christian te dou hiam i chih leh, Juda tamtak Christian suak zel ahihman un, amau pawlte a hong kiam, hong kiam chiang un a, thusia lasiate bawlin Christian te nasatakin a hon dou ua, Rome te toh hong pangkhawm in. Huaiziakin hiai Smyrna saptuam in a thil tuah chu persecution, dodalna ahi. Himahleh hiai mun ah en le chun a, i Laisiangthou in a, na zawn dan, maw, na thilhihte, na gimthuak dan leh na zawn dan ka thei ahi. Himahleh na hau hi. Bang kampau diam maw? Na zawn dan himahleh na hau. Maw. Na zawn dan himahleh na hau. Hiai Laodicea saptuam zing chiah i et di. Amau hausa himahleh zawng. Maw. Hausa zawng chi'n a hong kigen a. Himahleh Smyrna saptuam chu zawng himahleh hausa. Bang hita i chih leh, khovel khosakna lam ah, Maw leh, ahihkeileh a polam a mite et in a, hiai mite chu zawng mahmah, genthei mahmah uh. Maw leh, zan khong i gen mah bangin, huai Rom deihlouh dan a omna toh, khosakna in leh thuak geihgeih mai chu. Hichi'n kon gen zual di, Mizoram ah Mimbung ah kum 3 pastor a om kha ka hi a, huai kum sung a, nidang ka theih ngeilouh. Mun huai Sialkal tang dung khong ah saptuam, ei mi kampau mahmah khong, huai Presbyterian Synod khong a om khat veivei, salam, cha politics vai thil khong a. Ka ri mai cha hai na lawmlawm uh chia, EBC khong om ve va kichi kha dek in chin. I leh, hoihtak a et vengveng leh, khovel vai thil ah leng, huai a saptuam, a khomite, maw leh, a mi deuhte khong a ve belh chiang ua, salam bang a leh hamphatna bang leh ana om sawnsawn. Huai chu, etsakna ding a sep ding bang a om leh leng, maw leh, khatveivei kikhen lou i chih hang a kikhenna ana om mawk ana hi. Huaiziakin khenkhatte'n a, EBC va chih teitei sangin, hiai a Synod saptuam hia, ahihkeileh huai a khua ana omsa pen va bel suk mai uh. Maw leh, tua bang a velh chia khotang vai ah, ahihkeileh sepna vai ah leng, sepna bang leh mu thei pahpah zaw. A leh hiai a, a tangpante chu val gige. Maw leh, tua bangin a, hiai mun ah leng Smyrna khopi a kha, hiai a Rom te paidan nang gige leh amaute'n a thuvek uh chu, hiai a kumpipa chu Pathian ahihna biak di chih khong a gente kha, hiai a saptuamte'n a dal chiang ua, hiai a government in a thil bangkim khaktan in chin, khosakna buai, siamsinna buai, nektak zonna tengteng, sumdawnna teng buai khan a genthei takin a om uhi. Maw leh, genthei mahmah in a om ua. Himahleh Jesu Khrist in a et chiangin, na genthei uh ahi. Himahleh na hau uh ahi, chi mawk hi ua. Tuni'n a, eite'n koi i tel zaw diam a? Khovel hausakna maw? Khovel hausakna, khalam gentheihna. Khovel gentheihna, khalam hausakna. Tuni'n a Smyrna saptuamte'n a, khovel gentheihna ana tel zaw ua, khalam a hausakna thupitak ana nei uh chin, huaiziak Jesu Khrist in na hau uh ahi, chi maw leh. Khatveivei chiang a tulai, i Lamka khosung khong mahleh chiang, tuailai khangthakte kha, mahni kithat, mahni kithat, mahni kithat chih khong hong om, hong om tou maw. Comment tuamtuam mi leng a pia ua. Pilvanhuai mahmah chu hi comment va pawng piakpiak chih bang leh maw. Tu bang leh gen khelh ding bang leh ka lau thou. Leh ka ngaihtuahna khat a om tuh. Hiai khovel thilte kipi bawl lua in, kingaithupi lua in, a khalam a tungnun louh chiang a, huai nasatak a, maw, nasatak a, tuailaite hinkhua hon sukha, mite phak louhna, mite bang tun zoh louhna, enna, chih tengteng khong toh hong om tou diam chih bang i a hon ngaihtuahsak a. Huaiziakin tuni'n a, hiai a, i Phailen a saptuamte tuh, Toupa'n a khovel khosakna hon vualzawl leh kipahhuai chi di. Genthei a hon koih leh leh amah i phawk nak leh chi in lungkim lehang tuh. Maw leh, i nekzonna office bang a leng, nek uh tuntun lou ding. Maw leh, huai hi Toupa lungkimna ahi. Genthei mahleh chun a na hau uh ahi, a chi a. Judate hilou napi, ahi a kigen, Setan synagogue, Pathian gensiatna. Setan synagogue te a chi a. Synagogue i chih tuh Judate biakinn ahi, chih i theisiam. Maw, Judate kithuahkhawmna mun, en hiai biakinn i chi a, Hindu te khong temple i chi a, ahihkeileh Muslim te khong, Muslim te'n a mosque a chi ua, Juda te'n a synagogue a chi ua. Huai kampau hiai mun a hon zang a, synagogue, Setan synagogue a chi a. Hiai a gen nop chu bang hiam i chih leh, hiai a Juda hinapi a, maw leh, Jesu Khrist amau akipat a hongpai hinapi a, Khrist daltute kha Setan synagogue, Setan kithuahkhawmna, Setan thu kisinsakna mun ahi chi. Tuni'n a, etsakna dingin a, Messia, Jesu Khrist nawlkhin in a, hiai biakinn chin pai khawmkhawm lehang, Setan synagogue, Setan biakinn hong suak leh maw. Jesu'n a, huai tengteng ka thei, nou lak a om ahi chih ka thei ahi. Maw. Huai a, Chang 10na, en aw, zual in a chang 10na. Na thuak pah ding thilte kihta ken. Maw. Kihta ken. Na thuak pah ding thilte kihta ken. Ngaiin, zet a na om theihna ding un Diabol in na lak ua a khente suangkul ah a hon khum pah ding. Suangkul ah hon khum pah ding. Himahleh kihta ken. Ni 10 sung gimthuakna na nei ding uhi. Himahleh kihta ken. Kihtak louh ding, lauh louh ding ahi. Hiai mun ah, i chih na, i gen zual liang. Kihta ken. Ka hon hondam ding ahi. Chi lou ei chu maw leh. Khatveivei Christian vai, Pathian thu i gen chiang leng hi a kuakua in a, ahihkeileh innsung vai leng, Pathian thu kha a vualzawlna bang a, hiai prosperity gospel i chi a maw, a hoih lam ngen a kigen in chin. Biakin na kai leh, Pathian thu na awi leh, Pathian na gintak leh, dam ding na hi, vualzawl a om ding na hi, chi ngen a kigen in chin. Hiaite kha ana hoih lou hi vo, Laisiangthou toh leh kikalh khai lou chih hi ngaihtuahna om mahmah hi. Huai hi zaw lou in a, hiai mun ah Jesu Khrist in a, kihta ken, ka hon hondam ding ahi, a chi kei a, kihta ken. Na thuak pah ding thilte ziak in a. Chi dai. Ka hon hondam ding, lau ken, chi lou in chin. Na thuak pah ding zing chiang a leng, a nawn chiang a leng om ding ahihmanin, na lauh louh ding ahi, chi dai in chin. Tuni'n a i Christian hinkhua hi tua bang ahi. Maw leh, tua bang ahi. Tuailaite, Toupa ding a kalsuan ding, hangsan semsem ding, nuam deuhdeuh ding chih hilou in, Toupa ding a pang ding, haksa deuhdeuh ding hi lai vo. A diakin a ei lak i gam bang leh hi tou tai chu. Hong haksa hiaihiai di. Pathian thu gintak, Pathian thu, Jesu Khrist nungzui i chih bang leh, hong haksa hiaihiai ding a bang ta. Himahleh, hiai mun ah Jesu Khrist in Smyrna saptuamte hanthawnna a piak bangin, kihta ken, lau ken. Suangkul ah khum a om di, chih khong. Maw leh. Ahihkeileh ni 10 sung a chi a, ni 10 sung gimthuakna. Hiai ni 10 sung kichi kha literal hilou ahi. Ni 10, mat in a om ding a na ginna ziakin, ni 10 suangkul ah khum di chih hi zaw lou in a, hon man mahleh uh, hon dou mahleh uh, na ginna ziakin a, himahleh sawt daih lou ding ahi huai. Maw leh, sawt daih lou ding ahi chihna. Ahi den ding hilou ahi. Maw leh. Ahi den ding hilou ahi. Tangtawn daih ding hilou ahi. Huchiin a ban i et suk leh, sihpha in ginom in om in. Maw leh, sihpha. Damsung a ginom mai hilou in a, sihpha a ginom ding chih ahi a. EBC saptuam in a agency tuamtuam, missionary agency tuamtuam toh i sem khawm. Huaite lak ah WEC, WEC, i thei kha di maw. WEC a kipat a, a kuan kha om kei maw, hiai kipat in a. I mean, WEC missionary a kuan om kei maw. Na theih khak om hia leh, na lawmte khawng ahihkeileh WEC a kuan. Missionary dangte leh hi thou di. WEC missionary a kuan bangzah hiam mimal tak a leh ka theih khak ban ah, saptuam kawmna kipat a kuan khia khawng leh ana om kha ahihmanin, amau hoihtak a hon gen uh tuh hiai hi. Huai ah WEC missionary a kuan ding a kisak chiang a thil khat a hon hihsak uh. Kichiamna khat hon neisak uh ahi chi. Kipiakna khat hon neisak uh ahi chu a samzang uh pot un chin. Huai pen kha office ah pia uh submit uh. A ziak tuh huai pa huai nu kha hui gam ah va kuan di. A sih leh leh, maw leh, a luang pen in a puak tung ding chih hilou. Hileh a lampi bang hiam hileh chu puak lou ding chih bel hi tuan lou. Puak lou a om leh leh, puak theih lou a om leh leh, hiai mun ah a samzang pen maw, ana om a. Huai pen hiai mun ah i chi ding a, a inn ngaktu. Amau tuh a hinna uh kipia. Ka sih leh leng va si di. Ka sih nung chiang leh ka luang hiam bang hiam ti. Inn puak sese leng ngai tuan lou. Chih khop a mi ana kipia uh chu. Sihpha a ginom ding a Pathian in hon deih ahi. Hiai ah, Smyrna saptuam ah, mi khat, ei leh i theih khak om di, huai kha ka hon gen ding a, huai zoh chiang in a, Philadelphia saptuam ah i lut dia. Philadelphia saptuam i a chang kal i sau zaw sim mahleh, a tom zaw a hon hih sawm ka hi a, tampi gen ding omlou huai mun ah maw. Hiai mun ah, Smyrna saptuam kemtu bishop, pastor a na pang, Polycarp. Polycarp chih na na za kha uh tuailaite'n a, Polycarp. Thugen te leh gen kha zeuhzeuh di ve maw le. Amah kha Church Father a kichi a. Church Father i chih chiangin, hiai nungzui 12 om hi ven maw. Huai nungzui 12 te'n a sinsak te uh amau zoh chet a heutu hong paite. Hiai Jesu Khrist nungzuite chu apostolic father khong i chi a. Amau zoh a te kha saptuam pate a kichi a. Huaite lak ah khat Polycarp ahi a. Hiai Polycarp ahihleh Johan, hiai Kilakna gelh Johan nungzuite lak ah khat ahi. Aman hiai Smyrna saptuam a kem. Maw le, pastor bishop na a sem a, hiai khua kipat ahi. Hiai i gen ding a. Hiai Polycarp in a Rome sinsakna hoihloute leh, ahihkeileh sinsakna diklou khenkhatte nasatak in a chin a dal. Tua bang a dal leh ginom tak a a om lai in a, amah tuh hek in a om a, mat in a om ahi. Mat a a om in a hichi dan in a, vaihawmtute mai ah a hon pi ua. Vaihawmtute mai a hon pi chiang un, huchiin a vaihawmtute'n a et chiang un, hiai mipa hi kum 86 hita ahihmanin, tek a sa ua. Hiai putekpi a ginna ziak a va thah maimai leh, a thattute leh kiminse maimai di chih bang lungsim nei uh ahi ding a, tek a sa uh, khah bang a ut ua. Himahleh, huai a khah theihna ding tuh, na ginna Jesu Khrist, na gintakna pen, huai pen nusia a, Kaisar pen Toupa hi, chih na gen a, tua bang hileh hon khah ding ka hi, ken thu nei ka hi, chi'n a vaihawmtupa'n huai Polycarp kiang ah a gen a. Himahleh Polycarp in chu bang gen hiam i chih leh, na ut ut hon lawh in. Huchiin a vaihawmtupa'n a, hiai gamsa, maw le gamsa sahang bang nei kulh, huai hun lai a huaite thangsak uh hi ven maw. A giloute, ahihkeileh persecution a ta, bang khatte khong a, huai mun a pailut zel uleh sahang in ana nek zel. Huai mun a hon pailut thei ka hi chih na thei hia? A chih leh Polycarp in, hon pailut in poi ka sa kei. Ka lau kei. A chih leh, hiai a heutupa pen, a dongtupa pen, a thuneitupa pen heh lua ahihmanin, huai lau lou na hih leh, mei a hon hallum thei ka hi, a chi lai a. Himahleh hiai Polycarp in a, hon hallum in, a chi a. Himahleh chance a pe zel a. A tawp in a Polycarp in bang gen hiam i chih leh, kum 86 a na ka sep, ka tung a khat leng, khatvei leng, a diklou, a hoihlou hon hih ngeilou, huai Jesu Khrist bangchi'n ka mohpaih thei dia, bangchi'n amah zakhem in amah ka taisan thei dia, chi in a dawnna a pia a. Huchiin a amah tuh mei a hallup ding in a thu a pe ta. A guard te'n a, hen ua, a chih leh Polycarp, hon hen kei un, kei kitom lou, taise lou ding ka hi, bang leng a chi a. Huchiin a hal ding in a kisa ua. Huai a, huai mun a mipi omte'n, eyewitness te'n a gen dan un a, i chi ding a history in a gen ahi a. Mei hon chih uh kha, meikuang kha a kimvel a om in chin, amah kha kang lou. Kang lou. Huchiin a bangtan hiam om in a, loh ding dan theilou ahihmanin, huai guard a omte'n teipi a lau a, a dawt lum uh ahi. Pathian in huai tan a ompih lai a. Himahleh hiai Kap hi sihpha a Toupa ding a ginom ahihmanin, sih leng a ngam a, Pathian in leng hun khe thei ahih laiin, maw le, hun khe thei ahih laiin, a kipiakna thupi a Pathian in huai tan a dingin a phalsak a. Huchiin a, meikuang a hallup ding chih a om pa pen tuh a dawtlup uh a ngai zen in a om a, a dawtlum ua, huchiin a huai mun ah hi a kang bei ahi. Mite kipiakna huchi ana hi. Maw le, mite kipiakna huchi ahi. Huaiziakin a Jesu Khrist nungzui kichi kha na mai lou. Siangthouna lam gen ni chi leng leh tampi gen ding om a, tuailai lak bang leh. Etsakna in sikhar maimai bang leh a sing peipei chia. Kei bang khatveivei ka heh tha suak chia, thangpaih tha suak mawk chia. Sikhar sing kauhkauh khong ka muh chiang a. Chia bang a sapten irritate a chi uh maw. Dan a om dek kei chu chia, hih kauhkauh un chin. Zei zei zen. Huchi dan deuh. Bang a, hiai a hoihlou ahi. Hiai ka hih leh kei a ding a hoihlou ahi. Tua, ka taksa ding a sian ahih ziakin, huai Toupa deihlouh dan ahi chi a, tep leh muam a, dawnte a, ahihkeileh khosakna kalsuanna teng a, Toupa a ding a sihpha a ginom ding a, Toupa'n a hon deih lai a. En chu, kilem suk meme hiai zaw, poisam, poisam, poisam kichi in chin. Hou i chih lai a, ana hou lou in chin, ana serious mahmah Toupa ding a, ana serious mahmah hi. Sihpha a ginom i hih Toupa'n deih ahi. Huchiin a hiai ah thuchiam a om a. Huchiin hinna lallukhu ka hon pe ding ahi. Hinna lallukhu Toupa'n hon pe ding ahi. Kuate kiang ah? Sihpha ginomte kiang ah a chi a. Hinna lallukhu i deih leh chu sihpha ginom ding ahi. Huchiin a 11na a tawpna ah saptuamte kiang ah kha thugen bil nei peuh un za hen. Bil nei peuh un zak ding, nak poimoh lua tel ahi hiai. Zawng kisa mahleh chun maw, khalam a hauhsakna hi maw Toupa ding a poimoh. Gimthuakna, Toupa di gimthuakna hi maw a poimoh. A zangkhai, a zangkhai kei kei in chin, a nuam kei kei in chin. I thum chiang leh damna ding kei kithum. Maw le. I mah tham e. Dam kithumsak di. Toupa'n hon hihdam leh kipak di, kipahthu gen di. I dam kei leh leh khasiat tuan lou ding. Chu ana hi maw. Huchiin a vualzoupa sih nihna hihnat in a om kei ding a chi hi. A vualzoupa, a vualzounu, huai a vualzou gingtu tuh sih nihna hihnat in a om kei ding. Sih nihna kichi tuh meidil a lutna ahi. Meidil a pai a om. A vualzoupa pen tuh, huai meidil a pai lou di, huai pen sih nihna ahi a. Sih khatna chu taksa sih khatna ahi vel maw. Sih khatna kituak vek in chin. Himahleh sih nihna a tuak om, huaite chu gingloute'n tuak uh. Gingtu na hih leh khatvei chauh si di. Ginglou na hih leh nihvei si di. A vualzoupa pen tuh khatvei si di. A vual lel, Toupa ding a ginom lou leh Jesu Khrist gingta lou pa nu tuh nihvei si ding ahi. Tuni'n a Smyrna saptuam a kipat in a i theih ding a hoih tuh bang hiam i chih leh, hinkhua haksatna om ding ahi. Himahleh Toupa ding a ginom poimoh ahi. Philadelphia saptuam, bung 3 chang 7na ah, en kai tou. Hiai leng saptuam hoih mahmah, saptuam phattak mahmah ahi ding a, demna khat leng a gen kei ahi. Demna thu Jesu Khrist in a gen kei a. Chang 7na, Philadelphia a saptuamte angel kiang ah hichibang in gelh in, huai siangthou, siangthoupa, dikpa leh David chabi neipa, amah hon kuamah in a khak theihlouh leh amah khak kuamah in a hon theihlouh pa hiai thilte a gen hi. Maw, a hong kipulak dan a chiang nawn khat a om a, a siangthoupa a hong kichi a, a dikpa leh huai ta, chabi, maw, chabi neipa, thuneihna tengteng tawitupa, chibang leh gen theih ding a. Huchiin a, aman a hon kha, chabi nei ziak, aman a hon kha, kuaman khak theilou, aman a khak kuaman hong theilou. Thunei mahmah. Huai Jesu Khrist in a gen ahi. Hiai saptuamte kiang ah. Bangchi'n hon gen ahi chih leh, na thilhihte ka thei. Maw, ngai in, na ma ah kuamah khak theihlouh kong honsa ka koih hi. Kuamah khak theihlouh kong khat ka koih hi chi. Philadelphia saptuamte hamphatna. kong honsa khat om. Thilhihtheihna neuchik na nei a, ka thu na kem a, ka min na pai kei hi. Hiai chang genna i et leh, sin theih ding li a om a. A khatna chu kong kihong saptuam in nei. Kong kihong saptuam in nei. Philadelphia saptuam hi a geography dan a i et chiangin a, mun poimoh mahmah, huai a, suahlam toh gam, suahlam gam toh kizopna ding a mun poimoh mahmah ahi. Huchiin a ei gam dan gen zual ta leng chu North East a Guwahati bang dan deuh in a. Mahleh Guwahati kha North East a ding a, a gateway khat a suak ahi. Tua bangin a Philadelphia kha tua bangin a gateway a suak a. Huai context a Jesu Khrist in a, nou hiai a Philadelphia saptuam mite a gateway na hi uhi. Mahleh. Huaiziakin ken ka honsak kha kuaman khak lou di, ka khak kuaman hong theilou ding ahi. Huai thuneihna nou nei. Maw. Huai kong kihong nei na hi uh. Hiai in a gen nop chu bang hiam i chih leh, the door of opportunity. Pathian thugenna ding hun lemchang na nei ua, chih bang. Toupa gam nasepna ding, ama ding manpha sem a kizat theihna ding hamphatna neite, tua bang hamphatna neite na hi uhi. Tua bang na noute leng na kizang uhi. Lamka khosunga om veve dia leh a diakin a midangte toh tengpolhte bangin hamphatna tungtuan nei. A ziakin a hiai lak bang a. Mahleh, ahihkeileh huai a Lamka nuai lak a i saptuamte khong i chih bang. Namdangte toh i tengpolh leh kha hamphatna tungtuan nei. Theihpihtu muanhuai, inkim inkiang, hiai a kol leh vai te a ding a. A innsung a va lut ua, Jesu Khrist si tai ve, thou nawn ta na thei a va chih ngailou a leng, i nungchang a. Maw, tua bang hamphatna nei, i hinkhua a, i omdan a, gen khe thei pah. Tua bangin a hiai mun a Philadelphia saptuam leng ana hi ahi. A nihna, a nihna ua chang genna mah, thilhihtheihna neuchik na nei. Thilhihtheihna neuchik na nei. Bang gen na dou maw. Thilhihtheihna neuchik na nei. Hiai saptuam, Philadelphia saptuam kha saptuam sagih lak a a neu pen. Saptuam tawm mahmah, neu mahmah hi dingin a hon ngaihtuah sak a. Himahleh, tua bangin neu mahleh uh, thilhihtheihna neuchik i chih kha, amau kha, thuneihna, huai power pen neilou chih hi zaw lou in a, a mi bang leng tawm ahihman un. Mahleh, mi bang leng tawm ahihman un, kilang thamlou ding ahi maithei. Huaiziakin Jesu Khrist in a thilhihtheihna neuchik na nei uhi a chi a. Hiai mun a phatna thu a gen a. Jesu Khrist in a gen tuh, a gen nop tuh, nou thilhihtheihna hilou, huai kei thilhihtheihna pen ei ve a poimoh. Nou saptuam in nei na hi uh, mahleh. Nou tawm uh chin a, huai kha kei thilhihtheihna kinga uh chin a, mahleh. Huai pen ahi a poimoh pen. Nou thilhihtheihna hilou, kei thilhihtheihna na kinga uh. Huai pen ahi. Ahi ding mah ahi, chi'n a gen a. I tam chiang bang a, ahihkeileh khatvei chi hat bang kisa in, ei thilhihtheihna bang sak khak thei. Ei hatna ziak bang sak khak thei. Mahleh, thukhun lui a chang Gideon tanchin a i thei ve leh mahleh. Gideon sepaih a sing lam a hon nei a. Huchiin Pathian tam lua a chi a, 10,000 tan in a hon khe suk a. Tam lua lai a chi a, huchiin hon khe suk a, 300 tan a. 300 in a mi a nuai a sim dou. Mi khat in a 400, 500 sepaih hat mahmahte dou. Hileh Pathian vualzawhna pia. Bang ziakin? Amau thilhihtheihna hilou in a, Pathian thilhihtheihna huai a kilat di Toupa'n a deih ziakin mi 300 dou a tel khe sak ahi. Tua bangin a hiai mun a Philadelphia saptuamte kiang a, neu mahleh uh chin, kei thilhihtheihna pen ahi a poimoh, huai a kingate na hi uhi, a chi a. Huchiin a ka thu na kem. Mahleh, a thumna, ka thu na kem. Ka thu kem. Pathian thu zui, Pathian thu kem. Pathian thu kem, Pathian thu zui kichi kha. Johan in leh, hiai Johan mahmah leh na gen mun mahmah maw. Mite'n bangchi'n a ka nungzuite na hi uh chih a hon thei ding uh, chih a genna bang a kigen chih leh, ka thupiakte na zui ua leh. Mahleh, Ka thupiakte kem a na zuih ua leh, miten ka nungzuite na hi uh chih a hon thei ding uh chi ve. Johan a. Hiai saptuam in a Pathian thu kem. Hiai gingtu hihna diktak hi ve. Bible bang sim ngei khollou. Maw le. Kuan khiak dek sunsun zel i gam kha, khul lou mahmah i chiang a. Pathian ni zing chiang kha, a se phiat zen ngai a om leh chu. Bible sim ngeilou. Hi di. Niteng a sim te a din chu, cha leh va hi se ngailou. Kha mai sin, ka Bible leh, sim gige ka kisak leh. Pathian thu kem a zuite. Ei, i saptuam, i hamphat dan, a kei Lamka khu zang a saptuamte khong i hamphat dan. Pathian thu kisinsakna kha. Pathian thu gen i chih khong kem, chialpi, chih khong program kichi, ei tuk a, maw le ei tuk a, khovel a, huchibang a program tam nei omlou ding ahi. Study bawl leh chin leh. Na khamphat lou tel, za, za, za mai. Vantung a leh huchi ka nei dou chih ding pial khop a kha. Kihampha hi ve maw le. Himahleh a zuihna lam et chiang a. Kua tengin zui. Chih kal kha a na om in chin. Tuni'n a, i saptuamte tawm mahleh hang. Huai Pathian thilhihtheihna kingate i hi a, a thu kem, a thu zuite i hi kha Toupa'n deih hi. Ahi chin a dotna khat kon dong dia. Pathian thu kem leh Pathian thu zui dingin a nang bangchin a pan na la leh. Hiai Philadelphia saptuamte bang a, ka thu na kem, chia Pathian a chih theihna ding nang bangchin a pan na la leh. Khatveivei, i Laisiangthou et dan, sut dan khong leh. Khatveivei, i activities te bang leh. A sia zaw ka chi pah zenzen kei a. Khatveivei, a hua hua hong bei. Ahih khak ding lauhuai a. A ziak chu saptuam kha. Hiai kammal na na za kha diam a. Church churchtainment. Kampau na za kha uh hia? TAINMENT, churchtainment chih chu saptuam pen entertainment na mun a kizang. Tuailaite'n a program hoihtakin design bawl ni. A lunglut tou, a lunglut loute leh i lunglut sak theihna dingin a. Chih khong maw, a chang na dingin a. A sia chi zenzen lou ka hi. Upate'n a, i program bangchin i bawl dia. Huchi leh, oi, a mite, biakin nai lou te leh, a hong kizat, a hong lut theihna ding un a chi. Program bang a, hun pan thu bang leh, om khollou bang leh, om sak teitei, mi tampi kizat theihna ding, hetlouh sawm teitei na. Hilele, a langkhat a sawt daih tuan lou hi maw. Tua bang a mi attract sawm a, i hih chiang leh, sawt daih tuan lou ana hi in chin. Ahihleh tu bang hita a problem i chih leh. Huai Pathian thu i zak teng zui in a kem lehang tu ana dik mahmah ding ahi. Maw, tua i gen chiang i thilhih dante a hoihlou chi zenzen lou hi. Ei leng a pastor a ki om, kum 7 a local a ki om in chin, huai om sung mah tua ka gente khong mah kihih thou ahi. En leh kingaihtuah thou ahi. A dang leh kithei tuan lou leh sim mai. I lungsim a huai om thou mah. Program bawl chiangin. Tuailaite lunglut theih di deuh bangin leh bawl kei den. Upate toh program khong bawl khawm in. Khatvei chiang amau leh hon chi en leh kichi tuah sia. Khatvei program bawl chiang bang leh attractive deuh bawl kei dua maw. Tuailaite bang leh lunglut theih kichi. Ki dek langlang in sawt daih tuan lou, sawt daih tuan lou kichi a bawlte leh sawt ki zou tuan lou. Huai a, a mipite leh sawt daih tuan lou. Om kibang veve ahi. Tua bang same mistake sunzom a tua bang i hih zom louhna dingin tu. Hiai ah ka thu na kem. Huai Pathian mah kibulphuh. Pathian mah kibulphuh. Hiai mahmah. Maw le. Chih hi na. Pal la lehang uthuai sa. Ken hoih ka sak mahmah khat. Tuailaite'n chin dia hoih ka sak. A poimoh leh leh budget khong bang leh i neih di. Hiai mun ah leh hi thou maithei in ka ngaihtuah a. Bible sim suakte kipahman piak di chih bang. Om teitei mai leh. A ziak tuh. Huai a plan, year plan lou leh va sim theih tham mai. Himahleh year plan i neih pen in a mi hasuan ahi a. A ziak chu Laisiangthou chu sim himhim phot dia kha hoih ahih ziakin a. Maw le, i sim himhim phot dia. Huchi kawmkawm i simte leh i zuih bang leh ana poimoh mahmah hi. Hiai Laisiangthou it ni, Laisiangthou ngaina ni, leh Pathian thu kem ni, chih kha i gen nopna ahi. Huai a, Huai chang 8na a ban hong kigen chu, ka min na pai kei ahi. Pathian min pai lou. Huai chu Pathian a ding a ginom. Pathian tung a leng ginom. Maw le. Pathian a ding a ginom, Pathian tung a leng ginom. A nate mohpuak, a na mohpuakna pia ginom taka sem. Huchiin a Toupa a ding a, ahihkeileh Pathian tung a ginom. Tuabang i hi, Toupa'n deih hi. Philadelphia saptuam kha, huchibang saptuam hi ahi. Huchiin a ban i sim suk dia, a ban hi tampi hon gen nawnlou di, chang 9na, ngaiin, zuau lel gen a Judate hilou napi, ahi a kigen, Setan synagogue te ka hon pia hi, dena gen maw, Setan synagogue te. Huai chu Setan, Pathian, Messia Jesu Khrist gingta ding lai a, huai kal a ana pangte kha, Setan synagogue te chiin a min lou in a om a. Tuni'n a, huchibang, amau khua, hiai Philadelphia khua bang a leng a om tham ahi. Himahleh, huaite akipat a hiai saptuamte kha ana siangthou. Huaite akipat a hiai saptuamte kha kepbit a om uh. Ngaiin, amau ka hon paisak dia, a chi a. Na khe bul ah ka kunsak ding, nang ka hon it dan a thei ding uhi. Jesu Khrist in a, na ginomna, na chihtakna, Pathian thu na kem a, kei a ding a na ginom ziak un, huai pawlte, maw, Setan synagogue te kha, na kiang a hong pai ding ua, na mai a hong kun ding uh ahi, a chi a. Hiai in a gen chu bang hiam i chih leh, ni khat ni chiang a, lei tengteng, maw le, nam tengteng, Toupa mai a kun di, a chi kha. Tuni a ei gingtu i hih leh, Jesu Khrist toh vaihawm khawm dingte i hih ziakin, mi i mai a hong kun di uh, Jesu Khrist ziakin a. Maw, ka doh zohna thu na kep ziakin, zet a na om chiangin ken leng ka hon kem ding. Maw le, doh zou thuak thei na om ziakin ken leng hon ompih ding, hon panpih ding ka hi, hon nusia lou ding ka hi, a chi a. Huai hun khovel pumpi tung a a hong tung ding ahi, leitung a om tengteng leng zet dingin, a chi a. 11na, ka hong pai pah ding, kuamah in na lallukhu a lak louhna dingin, na neih pen kem kinken in. Maw le, ni khat ni chiang hong pai ding ka hi. Huai lallukhu, maw, lallukhu. Dena hiai a, Smyrna a, a kigen, lallukhu, hinna lallukhu hong kigen a. Hiai leng lallukhu a hong kigen a. Lallukhu kha bangzah hiam i Bible in a hon gen ahi. Hiai mun a leng lallukhu, hiai specific in huai chih gen kei mahleh, hinna lallukhu, chihtakna ginomna lallukhu te hi dingin a hon ngaihtuah sak ahi. Huchiin a 12na leh 13na tawpna, a vualzoupa ka temple ah khuam in ka pangsak dia. Temple a khuam pangsak, khuam chih tuh permanent, a gige ensakna ahi a. Huai toh, tua bang a a vualzoute, Toupa kiang a tangtawn a om ding. Huai akipanin a pai khe nawn kei ding, amah tungah ka Pathian min leh ka Pathian khopi Jerusalem thak, ka Pathian akipan van a hong pai khe suk min leh keimah min thak ka gelh ding hi. Saptuam kianga kha thugen bil nei peuh in za hen, a chi, chi in. Tuni'n a Philadelphia saptuam bang a, Toupa ading a huai kong kihong pen zang manpha a, theihpihtu muanhuai i hi a. Ei thilhihtheihna hilou a, Toupa thilhihtheihna i kingak chiangin, ahihkeileh Pathian thu mahmah a kinga a, Pathian thu mahmah kem a i om chiangin, huai Jesu Khrist min nawlkhin lou a, amah ading leh amah tunga ginom a i om chiangin, leh Smyrna saptuam ginom mahmah, dodalna, soisakna thuak a Toupa ading a sih khawm a pang bang a, tua bang a i om leh, huchibang mite kha a vualzoupa, a vualzounu ahi a. Huchibang mite kianga huai sih nihna thuak nawnlouhna a hon chiam a. Huchibang mite kianga huai a temple a khuam muanhuai hi dingin Toupa'n eite hon chiam ahi. Huai tuh van mun ah tua bang hamphatnate i chiam, van mun ah amah toh tangtawn a vaihawm leh omkhawm ding, tua bang hamphatna hon chiam ahi. Tua bang i theihna dingin, Smyrna saptuam leh Philadelphia saptuamte i enton ding ahi. Mimal ah, tua bang in i saptuam ah leng, saptuam a pawl ahih bang un saptuam ah leng etteh ding tampi om ahih manin, tuni'n tua bang hi thei ding leh Toupa ading a sih pha a ginom saptuam leh mimal gingtu Christian hi thei chiat dingin Toupan tuni tak a thu i sinkhawmte tan chiat dingin a hon vualzawl sak hen. I vek in i ding ua. Thumna i nei di. Van Pathian, na hehpihna, na zahngaihnate na hon musak nawn a, tuni tak hun in Kiginni saptuamte'n nangmah biakkhawmna, thumkhawmna hun a ka na neih sek uh. Tuni tak hun in tuailaite program, thumkhawmna hunte banah kisinsakna hunte zangin, Toupa, Kilakna bung 2 leh bung 3 ah Smyrna saptuam leh Philadelphia saptuam akipanin, nangman amau saptuamte na et chiangin demna ding thu hi zaw lou in a, phatna thu manpha taktak saptuamte'n ginom taka ana hihte uh na muh na gen a, tunin Toupa, kou hiai mun ah Phailen a saptuamte, upa makaihna ah, tuailai makaihna, Dorka makaihna, mission leh naupang heutu leh amaute makaihna tua bang a kipuate, ka department chiat uh Toupa nangman hon en hi lechin, hiai Smyrna leh Philadelphia saptuamte bangin phatna thu ka zak ding uh a om de aw. Ahihkeileh Ephesa saptuam, Thyatira, Pergamo saptuamte bangin demna thu na gen a, tunin koute lak ah leng demna thu na gen ding point tampi a om kha daw chih khong bang ka ngaihtuah ua. Huaiziakin Toupa, ka nate uh a thak a vel phat thak thei ding leh, huchiin a mimal chihin nangmah nungzuihna a sih tan dong a ginom muanhuai hi ding a Toupa na hon deih, tua bang hi thei chiat dingin, Toupa aw, Christian nungzui muanhuai, nang a ding a ginom chitak hi thei dingin hon vualzawl in hon ompih in chiin ka hong thum ahi. Na vualzawlna toh Toupa hon kikhensak inla, dam leh zing chiang, tuailaite nipi ni, a nipi ni pen manpha taka saptuam in bangmah buaina omlou zang thei dingin na vualzawlna toh hon pi in, thil bangkim a thupina na hon pia in, Jesu Khrist min in ka hong thum uhi. Amen.